Ivbi Ẹdo ne ọ ghọ mwẹ, wa ya bọ wiẹ o, ẹ ya bọ ẹmwẹ ne ẹghẹ khare. Avbe baba avbe iye ni diẹn mwẹ ni ghe mwẹ, I vbe ghe ọdiọn mwẹ. Wa la ni baba, wa la ni iye. Iyoma ne ima gba otu, wa burriọ mwẹ, wa bọ ẹmwẹ ne ẹghẹ khare. Ma vbe vbiẹ, ma vbe yọrre vbe ẹdẹ nẹ na, kpọnmwẹ ni ka, kpọnmwẹ Osanobua, emwa khuẹ ma vbe a je vberriọ. Wa burriọ mwẹ o. Ivbi Ẹdo ne ọ ghọ mwẹ, emwi eva wa rre do ye unu kan vbe ẹdẹ nẹ na. Emwi eva ni, I kha vbe mu ẹmwẹ ne ọ tan gbe mẹ ne ọ tin uwa. Ọ i te kha vbe sẹ ẹdẹ ra, iye ne ukoko ọmọ, eke a ma kọn nẹ vbe agbọn ẹwaẹn, eke ebe ẹdẹguwẹn. Wa kọ ẹre vbe iye mwẹ, wa kọ ẹre ẹtin ọmwa. Ne okaro, ebo wẹ ẹse ne ọ ye ẹkpẹtin ughe, ọ na do ye emwi na tie tubu tubu YouTube, ọ na vbe ye emwi na tie ugbaru ebe na tie Facebook. Etiẹn ọmwa, emwi eso ne I wa miẹn nodẹ, ọ wa kpa mwẹ odin kakabọ. Rhunmwuda ọ rre itẹn do, a wẹ ne ọ yan akpan, ọ gha tie ukpan ọsọnmwẹ ne ọ ma yan, ọ ya ẹre ku. Ivbi Ẹdo, emwi ne I wa miẹn nodẹ, ọ wa da mwẹ, ọ ma gbe mwẹ. Ẹdo ne uzọmọ, Ẹdo ne evba ire, vbene ima ya ya rre Facebook, ke ima ni mu aro ladian, ke ima ne mu aro ladian yeye. Enikaro gha gba aro ghe ima o. Agbọn ya ti lovbiẹ viọ rhunmwuda obọ ọkpa. Ne vbe mu aro ladian ne ọ ghe odio, ke ne ọ wa mu aro ladian ne ọ tota ye ẹkpẹtin ọta, emwi ne agbọn ma ma egbe o. Ọkpa ghi nọ, wa gie ima gu emwi ru ne ima fi obọ gbe ye udo, ọnii ọkpa wa nọ, emwi ọvbehe rrọọ. A gha vbe miẹn egbe ẹdẹ ọvbehe, ọ si ẹre ọ rre itẹn do wa ma rre ọgui miẹn egbe, a rre ọkpagha mu egbe. Ẹ wa ọgui, ẹ wa ọkpagha. Ma ma miẹn egbe vbe emwa na, ọmọ ghi dugie ọnrẹn o, ọmọ ghi rre iku o, ọmọ ghi ru emwi ne kẹrin o, a do bẹghe aro egbe, ma vbe miẹn egbe vbe Ẹdo ne uzọmọ. A gha i lo owe ye olowe rre, a do gha ẹgbẹ, a do gha ọtiẹn ọkpa. Ọna ma i rhie okhuo vbe obọ na, nọkpa ya rẹn ọdọ vbe ẹgbọ na, eyẹ ruẹ, iyẹn ruẹ. Ọ si ẹre ne ọ ma na khẹke na ru egbe emwi khọ. Ẹdẹ ọvbehe, I ya guan kan nii. Ẹghẹ ne I na ye kherhe vbe ẹko Soviale ke dee, I wan vbe evbavba, Akẹzua ni sunu rrọọ. Emwi gha i gha sunu, a wẹ ne a mu a rrie owa nọkhua, a wẹ ẹguae ẹmwẹ sẹ. Rhunmwuda, utunmwẹ gha sa khọkhọ fọ ne ọ yan ẹn, ọ guẹ suẹ. Ma ya ni rre ẹkpẹtin ọta ne ima ni ivbi Ẹdo ne uzọmọ, ivbi esese ese, ivbi Ẹdo ne evba ire, ẹghẹ ne ima ya so ladian ẹre na khin na. Rhunmwuda ne ọ yan akpan gha tie okpan asọnmwẹ ne ọ ma yan, ọ ya ẹre ku. Emwi gha i gha sunu, a wẹ ẹguae ẹmwẹ sẹ, wa gia wa rrie evba. Ẹn, I wa rẹn kakabọ, I ma he rre kakabọ wan ni. Ẹghẹ ne erha mwẹ i vbe ya la ọ, erha dia wa, ne ọ do dia wa do atọ mwẹ ne ima, I vbe wan nẹ. Emwi a sunu, a wẹ ne a sẹ a rrie owa nọkhua. Ẹguae ẹmwẹ sẹ. Katekate ne ima na wa sikẹ egbe evba, ne ima wa rẹn emwa eso ko dee. Ẹmwẹ ọba rre Ẹdo unu, ẹmwẹ ọba rre Ẹdo unu, ọ wa rhulẹ la owa nọkhua. Ẹmwẹ ọba rre Ẹdo unu, eya ye hẹ. Avbe eni wan ne ọ ghomwẹ, avbe urhu ne ọ rre ivie, Avbe iguọbazi o, ne a ye na sa ima fọ nẹ o. Katekate, ma ne rre owa. Emwi ne ima do gha bẹghe vbe ẹkpẹtin ọta, ke wegbe o. Ọ ghi rre ne odaro eniwanrẹn ne ọghomwẹ. I na miẹn ọvbokhan okpia ọkpa, okpia ọkpa ladian wẹ irẹn ogiso. Irẹn gba ọghe ogiso. Ọ ma wẹ irẹn ogiso, ọ wẹ irẹn gba ọghe ogiso. Ghe otọ evbavba ọre ogiso, almost 500 plots ọre ogiso. Irẹn tobọ irẹn ye owa iran rrie owa nọkhua ya ta, ọ wẹ ke ẹghẹ ne iran dee, avbe cultist ugbo, iran ma ghi gie egbe ọkhan irẹn. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa gie ima ladian. Rhunmwuda eke ne ọ khẹke ne ima na guan, a ma wẹ ne ima ta ẹmwẹ ọvbehe ẹre wa na khin, rhunmwuda ekhue mu ima ne emọ ne ọ rre isi. Ẹmwẹ ẹkpẹtin ọta ne ọ i ladian na, a i ghi ru emwi lẹ egbe. Ọ wẹ ke ẹghẹ ne iran dee, cultist ugbo, emwa ne ọ sunu ye ẹre na, ọ i rre evba, wa ya la ẹkpẹtin ọta. Awilo, ọ vbe sunu ye ọkpa, ọ vbe sunu ye ọkpa vbe, iran ma wẹ egbe gie egbe ọkhan irẹn. Ne ọ ghi balọ imẹ vbọ, ne ọ balọ ima vbọ, emwa ne emwi ne ọ ma ye. A i si a vbiẹ otọ gbe otọ, a i si a vbiẹ otọ gbe ovbi otọ ye otọ aro. Ọ wẹ iran ghi bu irẹn sẹ evba, irẹn ghi vbe họn iran vbe rre. Iran gha dee, iran i mu imoto owa nọkhua rre, iran do ya viọ emwi. Wa la wowo, avbe urhu ne ọ rre ivie, khẹ wa yi mẹ, ekẹn ne ọ rrọọ, emọ ne ọ rrọọ, a wẹ ne a gba oghe o. Khẹ wa yi mẹ, avbe urhu ne ọ rre ivie, avbe ekhaẹmwẹ ọba ekhaẹmwẹ ẹvbo, avbe iye odede ni ye owa nọkhua. Ekẹn ne ọ rrọọ, emọ ne ọ rrọọ, a wẹ na khẹ, zẹ vbe ẹkpẹtin ọta ne ọ i ladian na, ne a na ghe emwi ya fo. Ọ wẹ irẹn na i tie ọgbalegbe, e police vbe ẹsigie. Ọ wẹ iran na si a police a kin uyi imoto. Imoto owa nọkhua. Iran na mu irẹn kpa. Iran te mu irẹn kpa, iran ka gbe irẹn nẹ. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa gie ima kpaegbe. Wa gie ima mu saga fua. Wa gie ima kpaegbe. Wa ghe ma igbe aguan, ene vbọ, ọ gha sẹ owa nọkhua. Ọ wẹ iran na suẹn irẹn na gbe, iran na kin irẹn la imoto owa nọkhua. A ghi mu irẹn sẹ owa nọkhua, iran na suẹn irẹn na gbe. Eke ne irẹn na ẹtin zẹ egbe, irẹn na i gha go, wa bu irẹn rre, ẹmwẹ ọba rre Ẹdo nu, ẹmwẹ ọba rre Ẹdo nu, ẹmwẹ ọba rre Ẹdo nu. Irẹn na ya vbe avbe emwa ni kọnkọn vbe uwu evba. Ah, cultist ugbo. Cultist ugbo. Cultist ugbo. Ẹ i mu Ẹdo gbe otọ la wowo. I kakabọ yan ruẹ. Vbene uwa na rẹn, a wẹ ẹkpẹti, iran ma sẹ uwa ya ma vba, ọmwa ne uwa gbe, wa ma gbe ẹre ua, ọ miẹn ne u ya te emwi ne ọ rẹn. Ọ wẹ irẹn vbe sẹ eke ne avbe eniwanrẹn ni vbe ye. Wa na ye vbe mu irẹn, wa na suẹn irẹn na gbe. Vbọ khin? Cultist ugbo, uwẹ rhie gie vbe owa nọkhua. Ya. Excuse me, mẹ vbe na wọ na rẹn. Iran mu egie ne uwẹ vbe owa nọkhua. Abi uwẹ i replace ẹre ladian ekhọe? Aguan, ohan gie aguan. Cultist ugbo. Nọkpa na ne iran wa Awilo Dogunba, Awilo, ọkpa ne iran wa tie Awilo. Ọmwa ọkpa ne iran tie ẹre ne Igbo vba, I ma rẹn vbene a tie ọnii ẹn. I ma dẹ. Iya! Wẹ i mu ye evba nia, ne ọ ta ẹmwẹ ne ọ sẹ a, ne uwa na ye ekhue mu ima. Curtis Ugbo. Erriọ uwa vbe ru emwi na, de te iran ma mu ye ẹkpẹtin ota ghẹ vbe yayi. Ọtiẹn Dumofi la owa nọkhua, wa na suẹn na gbe, vbe iwan dee, vbe iye kherhe, a i gbe ọmwa vba. Ẹkhu rre evba vbe ẹghẹ nii. Vbe ẹghẹ evbavba, Akẹnzua, ẹghẹ evbavba, Ediawa, ẹghẹ evbavba ne a wa vbe yeye na. Ẹwa Ogidigan ne ukpogieva tọ, ọba lobọ, ivbi ọba lobọ iyẹkẹ. I na ye owa vbe ẹghẹ na na ye na, odukpe a nọ gberra. I na la wẹ Ọba market, a ya dee vbe uwu ẹki Ọba. I ma kene driver mwẹ ba park yi. Road safety iran tie iran ma rẹn, iran na wa khu iran dee, khu ẹre dee. Ọ i wa gbẹlẹga la Ring Road, ọ na wa fiẹ la wẹ guae. Ọ ma gie iran la wẹ guae, rhunmwuda evba mwẹ sẹ. Curtis Ugbo, erriọ iran wa vbe gbe ọtiẹn Dumofi vbe uwu owa nọkhua ẹdẹrriọ. Uwa i na mu ima gbe otọ ẹre na. Ọ wẹ na, wa na vbe mu iran rrie office ọkpa, wa na vbe drag iran ladian ghe boy na ne odọ, wa na vbe suẹn iran na gbe. Ọ wẹ uwa na yi pọpọpia tota ye irẹn egbe. A wua. A i gbe ọmwa vbe uwu owa nọkhua. A wua. Taboo. A wua. Avbe urhu ni rhie ivie wa seke ne baba ye. Ọ siẹ ne avbe ọrriọ vbe egbọn ne ọ ma rhuẹ na miẹn ima fo vbe iyeke ẹzẹ, uhunmwu ne erha ọvbọ nọ la yin. Iran gu ima guan, iran iyeke. Curtis Ugbo, evba ni wẹ na ye iwinna, wẹ ye iwinna. Iran mu egie ne uwẹ ne evba. Hẹn? Wa na wa mu ọvbokhan okpia na rre, wa na wa ke otọ ni wa gbẹgbẹgbẹgbẹ, wa na do sẹ ẹse owa nọkhua. Ẹ ma yan, ẹ gbe ọmwa vbe owa nọkhua. Erriọ ya suẹn mwẹ a taba na wẹ ne ọ yan kpan tie okpan sẹ mwẹ ne ọ ma yan ya ẹko. Ugbo rhirhi, ẹ vba khin ima wan dee. Iye mwẹ a rrie, iye mwẹ nọkhua, agbọn ne ọ ghe ẹrinmwi, evbu kherhe ovẹn kherhe, ma wa ke ode Stadium Road vbe odọ dee, a kha wa le evba gberra, ọ wẹ mu ọghe edian mwẹ, ọvbokhan eso kpẹ vbe ọwẹwẹ. Ẹ ghe evba. Vbe ẹ ti rhie uwu evba, baba nọkhua gie mwẹ uhunmwu, iye mwẹ nọkhua gie mwẹ uhunmwu. Vbe I ghi wan nẹ? I wan nẹ, iye mwẹ nọkhua gie mwẹ uhunmwu. I wu wẹ ma wa ghe evba, wẹ ovbi mwẹ ọ wu wan nẹ. Wa sẹ evba, ọvbokhan eso kpẹ vbe ọwẹwẹ. Gelegele. Vbene a wa gie mwẹ ya, ya yọ ni rre nẹ kpa. Curtis Ugbo, ne uwa i na gbe emwa vbe uwu owa nọkhua na. Erriọ uwa vbe gbe ọtiẹn Dumofi vbe uwu owa nọkhua vbe ọ gie uhunmwu. Uhunmwu ne erha ọvbọ nọ la yin, emwa ne ọ gbe vbe ẹghẹ ne ima rẹn, media ma na ghẹ ẹre. Wa lahọ, iran sẹ ọre. I na vbe sẹ ọre gie avbe brother mwẹ vbe chief. I na take action. Curtis Ugbo, ke uwẹ ka ghi Awilo, wa ghẹ i mu ima wa, owa ni nọkhua gbe otọ. Ne uwa na miẹn ukpa ya ghe emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo ebo nọ. Ba vbe uwa mu owa nọkhua gbe otọ, ya ghe vbene avbe igbọn, avbe ọrriọvbe, ne iran mu owa nọkhua gbe otọ ẹre. De emwi na ta yi, gelegele ne ọ yan kpan tie ọkpan sọnmwẹ ne ọ ma yan ya ẹko. Vbene uwẹ ne ọ motọ, ne ọ ilele Ẹdo, ne ọ a wa na wa vbe Ẹdo, ne ọ yui, wẹ ra ini, wa i wẹ ne igbọn ruẹ. Wa i wẹ ne eghọn ruẹ. Wa i wẹ ne ọrriọvbe ruẹ. Ẹ uhunmwu imama. Uhunmwu imama. Uhunmwu imama. Curtis Ugbo. I wa do mu egbe ya rrie otọ rinmwian vbe owiẹ na, mẹ ne ọ ye ne ukoko ọmọ. I wa do rinmwian vbe owiẹ na. Wa rrie ọghọ ne ẹguae mwa. Wa rrie ọghọ ne otọ ne Ẹdo. Rhunmwuda, mẹ ma emwi ne uwẹ ru vba na. Emwi ne evbavba tie ẹbọ yi, emwi ne erha ima tie ẹbọ yi, emwi ne ọ mu yi, iye ni ka o, ẹ uwa ye ru, ẹ uwa ye ru, ẹ uwa ye ru. Ẹ uwa ye ru, ah, uhunmwu ne erha ọmwa ne ọ la yin. Wa ne ọ ye ru emwi ne enikaro uwa o. Hàn? Uhunmwu ne erha ọmwa ne ọ la yin. Wa ne ọ ye do ẹki ni, otọ ne do diọn ne do ghe uwa o. Ogun ima tọn ghe uwa, enikaro ghe uwa. Rhunmwuda wa mu ima gbe otọ gbe. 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 Ẹmwẹ ẹkpẹtọta ne ọ do ladian na, ọ na do rhie emwi ne ọ bun, ọ na do dọlọ emwi ne ọ bun yi. Wa ghẹ gbọmwa ekueku. Ọ wẹ uwa ma werriegbe gie egbe ọkhiẹn. Uwa ghi ho ne ọ ma wa rẹn ne uwa ya viọ ọkhiẹn, wa ma rẹn. Emwi ne uwa ghi ru, wa ma rẹn. Wa la wo owa vbe urhu ne ọ rre ivie. Avbe ni gie, avbe ekhaẹmwẹ ne ọ ba ma kan. Ne ovbi emwa ọkpa ne ọ ya ghe audio, ne ọ ya ghe video, wa vbe ghẹ ne uwa ya tuẹ yi ne ima vbe kene evbavba ye. Rhunmwuda erha ima ghe na, erha ima ghe ya. Ẹ i winna ọna erha ima ye vbene Ẹdo a ya ma ye obọ ẹre, ọ gualọ. Ọba ne Ẹdo mwẹ, wa tọ ọba ukpẹ, ọba obaba. Ọba lobọ wẹ wi, ọba lobọ wẹ yẹkẹ. Ẹghẹ wẹ gha sẹ ẹghẹ wẹ ma mwẹ. Uyinmwẹ ne uwa yin na, erriọ uwa yin rẹn. Emwi gha lọghọ ọmọ vbe isi, ọ na sua gha die owa, wa gie miẹn evbavba, erha ima ya nọ, erha ẹvbo nọ, wa kue na miẹn erha ima. Wa na khian ogue, wa na khian ogbe, ogbe degodẹ. A ma miẹn ke la ye ẹvbo eghare. Ọmọ a rhie iyeke ẹzẹ, ukpo igbe, ukpo ikesugie, emwi ma dun na ne oghian rẹn. Ọ i lẹ ẹgbọ logo, ọ gha khuan igho ẹmiẹn vbe obọ. Ọbo gha bọ, ọ wẹ ne ọ rrie owa ne ọ ya ru emwi ne ọ guẹ ita. Ewoli gha bọ, ọ wẹ ne ọ rrie owa, pastor gha bọ, ọ wẹ ne ọ rrie owa. Igho ya, egbe Osa ne ọ de yọ rhu iyeke ẹzẹ, ọ ye gegege. Ọ gha vbe sẹ ẹvbo ẹre, a wẹ ne ọ rrie owa nọkhua. Ọ gha sẹ owa nọkhua, ba mwẹ ọ ma fi egui ne urho, ne uwa ni rre onurho. Wa gie miẹn erha, erha ima ya ẹre nọ, erha ẹvbo ẹre nọ. Osa ne ọ rre ọrhuọ wẹ egbe do suẹn aro Osa ba sẹ iyeke ẹzẹ. Wa gie miẹn erha, ẹvbo i gie a rrie owa nọkhua, ẹvbo ne ọ ye i gie a rrie owa nọkhua. Wa gie miẹn erha, enikaro ghe uwa. Enikaro ghe uwa. Enikaro ghe uwa. Enikaro ghe uwa. Wa gie miẹn erha. Wa ma i gha ghe ọma khian uke gha die owa, wa i wẹ ọma, ẹkhuọnmwi ne ọ die owa. Wa i wẹ ọma wẹ ọnii ẹmwẹmwẹ. Enikaro nuẹn gie ima mwẹmwẹ vbe iyeke ẹzẹ. Igho rẹnrẹn ne ọ do lo vbe egbe Nigeria ni, egbe ọre ọ ya mọmọ ẹn. Egbe ọre te ọ gu ọmwa ya ru business, ọ wẹ ne irẹn giẹgiẹ lo ẹre nẹ. Emwi ya dunna asọn business, rhunmwuda ọkpa ne emwi ke lọghe irẹn. Wa i ya khin ighe gu ima ghan, ighe gu ima ghi kẹkẹre, wa gie miẹn erha, erha ima ya, erha ẹvbo. Ẹvbo ẹre ni, ba mu wa ma i khin igho otọ fo, wa ma i rhie igho otọ fo. Evbavba na kha mwẹ yọ. Vbene evbavba ya kha mwẹ yọ, erriọ uwa yeye. Curtis Ugbo, wa si ivbi Ẹdo ra ne Ẹdo dẹn. Wa ghẹ ghi lighi Ẹdo. Wa ghẹ ghi ye eni erha ima ya rria Ẹdo. Erha mwẹ ma ọkpa ma eva, erha ẹvbo nọ. Wa gie ọmọ sẹ eke ne erha ye. Igbọn a ghẹ vbe dia na, a wẹ iran gbọmwa vbe owa nọkhua. Da wa gi mẹ mobọ sunu ye mwẹ ni. Vbene ọ i ladian media worldwide. Iran wẹ, ugbẹn a ghi gbọmwa vbe owa nọkhua. Abomination, awa, taboo. Ẹ wa ghi ru. Ah, no. Wa la ọ. Wa la wo wo. Wa rhie ọghọ ne Ẹdo ne agbọn gu ima rhie ọghọ ne ẹvbo ima. Wa rhie ọghọ ne ota ne Ẹdo ne agbọn gu ima rhie ọghọ ne ẹvbo ima. Wa la wo wo. Wa la wo wo. Wa rhie ọghọ ne otọ ne Ẹdo ne agbọn, ne igbọn, ọrriọvbe, ne iran gu ima rhie ọghọ ne ẹvbo iran, ẹvbo ima. Ne ọ yan kpan tie ọkpan sọnmwẹ ne ọ ma yan ya ẹko. Wa rhie ọghọ ne otọ ne Ẹdo. Ne ọrriọvbe rhie ọghọ ne ẹvbo ima. Ọrriọvbe gha ke ne a mu ọdiọn yi vbe ẹvbo obọ motọ ye o. Emwi ne uwa ma, emwi ne uwa ma de yọ, wa eso vbọ. Avbe urhu ni rre ivie, wa la wo wo. Wa la wo wo, wa vbiẹ. Ẹghẹ ne I na wan dee, vbene a kha wẹ iran gele ye evba, evbavba gha gie iran, ẹ vbe sẹ obọ evbavba, avbe iguọba zio, ọ vbe gie iran, a vbe gie avbe urhu ne ọ rre ivie ọvbehe ni ke otọ, iran ye ẹwu nọfua, iran mu ivie ye urhu, iran dee. Ogbọmwa ọkpa ko ya ni, ọ gha, iran a bẹghe ọ rhirhi gbe gie ọmwa, a wẹ gua gie irun rre. Vbene ọ i ye na, a wẹ uwa na mu imọto owa nọkhua. Uwa ya ya seize ekpokiti, e generator. Curtis Ugbo fi werriẹ la ọ. Wa na vbe muẹn. Awa ne ọ vbe otọ ne do. Awa ne ọ vbe otọ ne do. Ẹ fi ọmwa emwi vba, a wa wua. Ẹ fi ọmwa emwi vba, wa la wo wo. Wa rhie ọghọ ne ima, katekate ma ne emọ ne ọ rre isi. Rhunmwuda, ugba wẹ ebe na tie Facebook na, emwa ni bu mu ikpa ya ghẹ vbe owa. Wa la wo wo. Ọnii do rinmwian uwa owiẹ na, mẹ ne I ye ne ukoko mọ. Ekhue mu ima ni rre isi. Ne ukpogieva, abatọba zẹ ẹbọ owiẹ o. Emwi kherhe a wa do tama wẹ vbe owiẹ na, la wo wo. I gha rẹn vbe uguan. Uwu gha ru ọghe ediọn ne Osagie fo nẹ, Uwu laghe erha ima erhan ne ọ miẹn igho, u laghe Osakhue ne ọ khuo odin, u laghe Curtis Iredia, Collins, Elder Collins Iredia. Abataba zẹ gbọvo wẹ ye na, ọmwa ne ọ wo orhuẹn ne ma rẹn ghi ma, igbọvo ne ọ ma gie ọkhuẹ biẹ ye owa, ọ na biẹ ye ẹgbo ẹre uwẹ ye na. Since year 2017, ọ ke kpokpo Dion Osagie. Ma na ya ni rre diaspora, ọ mudia Dion Osagie ye ke katakata mẹ ne ọ wa guan na. Mẹ ne I ye ne ukọkọ mu. Ọfuan of Germany. Eke a ma kọn nẹ vbe agbọn ẹmwẹ, mẹ ọ wa guan na. Ẹghẹ ne Dion Osagie na rhie city mwẹ, ima welcome, ima mu egbe yọ yẹ. Rhunmwuda, unu ne ọ kha ni ghi iran ya rhie evbare ne emọ ne ẹmwẹ ye obọ. Avbe dede vbe diọn ọmwa ne uwa mwẹ egbe, ẹ i ma ya na kpa egbe, ma na welcome ẹn. Ẹ i igho wẹ, Abatọba zẹ, ẹ i igho wẹ ọ lo, ya ta kherhe kherhe, u vbe ghe Collins mudia. Eriti o, ẹ te mwẹ latrine vbe owa ne ọ ye. But Collins mudia, ọ ladian. A na ru iyobọ nẹ. Wa miẹn okhuo ọkpa ne ọ lele Collins mudia khian, wa follow ẹre. Women leader, ọ tie ẹre. Abatọba zẹ, ọ gha wẹ nọ, wẹ a kue ne okhuo ni gu wẹ fi obọ ye ọkpan ya rrie evbare. I wa follow Collins mudia. Collins mudia na rrie owa okhuo ni, ọ na ya muẹn, ọ na muẹn a rrie hospital, ọ na ya dukhunmwu nẹ. Emwi ne ọ rhirhi a ru, ọ mu okhuo ni egbe ọ rhie lele egbe. De Collins mudia, ọghe okhuo ni ọ ghi a wu nẹ. Ọ ye sẹkẹ vbe Collins mudia la life ẹre, ẹ a vbiẹ, a vbiẹ. Ovbi ọkhọ ọkpa ukevbe nọ, Collins mudia, ọ na vbe la life ẹre. Abatọba zẹ, a miẹn ọmwa ne duẹ kila lobọ a? Orhu ọkpa rre agbọn na ne duẹ kila lobọ. Emwi ne ọ ya ẹgbẹ ni bun, werriegbe khian ovbi ogue, ẹdẹ nẹ ne a ya tama uwa na. Okuo ẹvbo ebo ghi dere from ode 90s ẹ i kha na. Ẹgbẹ ni bun, egbe ọtiẹn akpa rre ẹvbo ebo. Ọ ya ọkpa vbe usun ivbi iye, ọ ya zẹ iye, ọ ya zẹ erha. Ọ wẹ ne ọ ru emwi giẹn, ne ọ vbe ya yọ ọghe pastor, yọ ọghe ẹgiẹn vbene emwi iran na dunna vbe ẹghẹ nii. Ba mwẹ ọ gha i gha ye nene, ọ rhie igho gie erha, a kpe cassette rre, a kpe iran danmwehọ. Ọ rhie gie iye, a kpe cassette rre, ọ kpe iran danmwehọ. Ọ mu ẹkpẹtin rre, gbe igbava mu ẹkpẹtin rre, ọ he mu ẹkpẹtin rre because ẹghẹ nii, ne imama na rrie ẹvbo ebo ni, a he ta ye shovel ya la igho. Etiọnrẹn ni ka i wa go khian, iran i wa mu ivbi iye iran ve ne ọ bo khian. Iran i wa mu ivbi erha iran ve ne ọ bo khian. Iran i gha bu erha iran vbe iye iran ya ba vbe iye iran ne ọ mudia ne ovbi iye iran ni rre. Erha ne ọmọ ma i gha lele ọghe ọbo khian mu ẹbọ gbe ovbi ẹre ne ọ mudia ne ovbi ẹre. Iye a lele ọghe ọbo khian mu ẹbọ gbe ovbi ẹre ne ọ mudia ne ovbi ẹre. Whereas oghe nọ, ba mwẹ orhu ọkpa fe vbe ẹgbẹ, usẹ a yeye. Ẹ uwẹ ye na Abatọba zẹ. A miẹn ọmwa ne duẹ kila lobọ. Uwẹ ne ọ mudia ne ọtiọnrẹn a ma, ọ na dia agbọn ya. Uwẹ ne a ma, ne ọ ya rhie ba ẹre vbọ, ne ọ ya rhie ba ẹre kẹkan vbọ, iran i wa gbẹdin nẹ ẹrinmwi. Ẹ uwẹ ye na Abatọba zẹ. A miẹn ọmwa ne duẹ kila lobọ a? Ẹghẹ ne agbọn ya fian ẹro nẹ, iran gha ghe ẹgbẹ nii, ọkpa werriegbe a rrie ẹvbo ebo, eva werriegbe a rrie ẹvbo ebo, eha werriegbe a rrie ẹvbo ebo, eke ne emwi ye iran wẹ a rrie odẹ ẹvbo ebo lọghọ a. Egbe ọre ne ọ i keke la ẹvbo ebo wẹ a, baba iye, sister, Odẹ ẹvbo ebo lọghọ gbe, ẹ vbene ima ro ẹre, ne ima na wa kha sister mu imọto rre, e brother mu e plane rre, oghe nọ, odẹ ẹvbo ebo lọghọ gbe, odẹ ẹvbo ebo lọghọ gbe, odẹ ẹvbo ebo lọghọ gbe. Ẹghẹ nii, emwi hia, odẹ ọbo ya ne iran ka lele, odẹ prophet ya ne iran ka lele, iran mianmian ni, ẹgbẹe ni do a yẹkẹ. Ẹ uwẹ ye na batọ ba zẹ, a i miẹn ọmwa ne duẹ ki la lobọ. Ẹ mwẹ ugbọn na mu na khin, u gha mu iyan kpa, u na ya gua ye ugbo. Ọ gha biẹ, ọ biẹ nẹ. U gha mu erha gai, u na ya gua ye ugbo, ọ gha biẹ, ọ biẹ ne ọ bun. Wa zizẹ ye uvun, ọ gha biẹ, ọ biẹ ne ọ bun, erriọ ọ ka ye. Ugbo na gbe, abatọ ba zẹ, a rhie ẹre. Vbọsiẹ ne u ma na gbe ọgua ẹse ne u rhie ẹre? Ma ya, ọ mudia ye governor iyeke. Mẹ na nọ guan na, igho ne imẹ a subscribe, ọ rhie 200 euros. U ma gie emwa miẹn odẹ la seke nẹ, e governor ne ọ ghẹ gha sẹ Obaseki ye na rhie ẹre. U na mu ogu egbe odẹ, a ghi rhie oya dẹ nẹ na uwẹ, de ne Osakhue ne ọ khuo odin uwẹ ẹre. Uzẹ kpokpo erhan ne ọ miẹn igho kpokpẹ kpokpẹ wẹ ne ẹ rrie Ẹdo, ovbi ẹre na sẹ ekọ na werriegbe, rhunmwuda wẹ ọ yan Ẹdo. Abatọ ba zẹ fi werriẹ, ẹdẹ ma mu ne ẹ ne ọ guẹ iduwa. Abatọ ba zẹ fi werriẹ, ẹ da yi fi emu gbọẹn. Ukpo eva vbe ukhiọnmwẹ, ukpo a i ka ne erha ima kpa ghe governor Obaseki ne ọ kpa vbe ukpo rre. Ọmwa vbe gha vbe la ọ, fi werriẹ. Amẹ gha rrọọ, a miẹn eke ne u ke ye obọ sila. Abẹmwẹ gha tọn ne ọ gie ẹre, ọ kpẹkẹkan. Abatọ ba zẹ, rhie obọ yẹn iran ẹko rre. Katekate, ediọn ne ovbi Osagie, ne ọ le evbare fian na vbe dede evba vbe ediọn mwa ni, ẹ wẹ egbe tian lazy youth. Vbene ne ima ya na rẹn vbene baba ya rrọọ ẹghẹ erha ima Obaseki, mẹ te wẹ irẹn biọ, ọ erha ọ biọ. I do ghe ne uwa ma kugbe, vbene u ya mu ẹyan ru. U ma gie wẹ iyobọ ne emwa rhọkpa. U na khian ogue, u na khian ogbe, u na khian okẹria, u na khian igẹdu ne ọ degbe odẹ. U ma gie imọto vbe la. Wẹ na ghe te uwẹ ya ru evbi Ẹdo khọ, ma bẹghe ne I ka winna rẹn, and egbe uwẹ wẹ ya ru khọ. A wẹ ne ọ batọ ba zẹ, ẹmwẹ ọkpọkpa ne uwẹ na zẹ ẹdẹnẹrẹ na. Ẹdẹ ne uwa vbe rhuọn ọkpa vbe egbe vbọ, a te ru egbe ua nẹ, te egbe wẹ isẹmila nẹ. Oto isan wẹ miẹn ọ ye iwọ te kpọ nẹ, abatọ ba zẹ. Erha na ma ghogho, erha na ma ghogho, erha na ma ghogho. Emwa ne ọ ya, erha ma. Ọmwa ne ọ wa ya koko ni ọmwa dan. Sẹ erha ne ọ miẹn igho rae, ukpokpo ẹsẹ nẹ. Ọmwa ne uwẹ gbe nian, e refugee ne ọ gbinna na vbe ẹvbo ebo na, ọ ye gegege. Osakhuo ne ọ khuo odin ne uwẹ gbe nian, wa vbe ọkpa gua viẹ guẹlẹ, vbe ọ ruẹ? Ediọn ne Osagie yan, edede vbe ediọn mwa vbe ibiẹka ne ọ le erhunmwu nẹ. Ọ sẹ 1 million. Erhunmwu ne iran gha suẹ khian. Ediọn ne ovbi Osagie. Ekọlisi mudia yan, ẹvbo ya le erhunmwu nẹ khian. Emwa ne uwẹ kpokpo yan, they are moving forward. They are developing. Wẹ ne ọ rhovbiẹ ọmwa, u ghu fue dẹ, ẹko wẹ, ọ ye gẹdẹgbẹ. Wa gu rhovbiẹ ivbi ẹre, miẹn ruẹ, a vbe gbe ọdọlẹ vbua. Abatọ ba zẹ, a gbe ọdẹlẹ vbe mọ, a gbe ọdẹlẹ vbe ẹvbo lighi. Sẹ ekọlisi mudia rae o. Sẹ Osa ne ọ khuo odin rae o. Mẹ ne ọ ye ne ukoko ọmọ. Sẹ ediọn ne ovbi Osagie rae o. Ẹ i wẹ ne I tama uwa wẹ na, a vbe miẹn egbe ẹdẹ ọvbehe ne iwinna, wa khian vbe zẹ kpẹ.